everyone, welcome back. We're heading into episode 3 of Cherry Magic. I've been really enjoying it. I think they're doing a good job in bringing it to life in their own way, but adding touches that we've seen before. And I just want to see where they go with these characters. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. แน่ใจใช่ไหมที่พูดมา Nah. So are we actually going to get them together already? the sound แม่ effect. ชิยอมให้เราทำจริงๆเหรอฝันอยู่หรือเปล่านะฮะ He always seems so uncomfortable, New. Wait. I knew someone was going to interrupt. อาชีกับการางนี่มาซื้ออากาศเมืองกังเหรอ ครับกำลังจะลงไปพอดีเลยครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบไปนะมาอยู่ด้วยกันก่อนเนอะจริงที่ Just everyone interrupting because they're so ร้ drunk. อนมาก เฮ้ยแต่ว่าบนนี้วิวดีอ่ะ เฮ้ยเซลฟี่กันดีกว่า Sure, why not? After you interrupt us. เฮ้ย ต้องครับ เฮ้ยมือถือใครถ่ายรูปสวยมั้งวะมือถือไปค่ะเอาเร็ว Advertisement. มาพี่ถ้าทุกคนไม่ขึ้นมาเรากับไปชิจะเป็นยังไง Well, it looks like you would have kissed. เฮ้ยแต่แบบนี้คือไอชิเปิดใจให้เราหรือเปล่าอ่ะอย่างนี้ต้องรีบเดินหน้าแล้ว How could you be confused, Archie? Nice picture. Are we freaked out? Hmm. ว่าไงเพื่อน Yeah. อย่าคือเหมือนกับว่าตอนนี้มันแบบโอ๊ย He has the same thing as you? ค่อยๆพูดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือเหมือนกับว่าตอนเนี้ยกูจะมีพลังพิเศษแบบที่เพื่อนพูดไว้เลยอะ ฮะเพื่อนด้วยเหรอ ที่กูอยากรู้ก็คือหลังจากเนี้ยกูจะใช้ชีวิตต่อยังไงอะแค่นั้น Never touch anyone again คิดในใจว่าจริง or ๆ have งาน sex. กูเป็นห่วยอะแบบนั้นกูคงไม่กล้าเขียนงานไปตลอดชีวิตแน่เลยอะแล้วกูจะหมดอนาคตแล้วกูจะอดตายได้ยินไหมอาชี ใจเย็นก่อนนะ Yeah, ตอนนี้ calm down. ไม่มีใครอดตายทั้งนั้นแหละ คือYeah, how is he going to explain it? Yeah, what do you say? พรุ่งนี้มาอยู่เป็นเพื่อนกูทีได้ไหมอะไม่งั้นกูสติแตกตายแน่เลยอะ He's so ไม่ได้ dramatic. สิพรุ่งนี้กูต้องไปเอาติ้งที่ต่างจังหวัดกับบริษัทอ่ะ โอ๊ย งั้นเอางี้เพื่อนช่วงนี้เนี่ยเพื่อนอยู่แต่ในห้องไปก่อนนะ พยายามหลีกเลี่ยงการเจอคนให้ได้มากที่สุด I mean, that's something. จนกว่ากูจะกลับมาโอเคไหมเพื่อน ถ้ายังไม่โดนตัวใครก็จะยังไม่เป็นไรใช่ไหม อย่าเพิ่งโดน I ตัว don't ใคร know, นะ can't you hear the cat's รอจนกว่าเพื่ thoughts อน as จะกลับมา well? นะ I just want to apologize if the lighting goes flickery. My ring light has decided it's not going to work properly anymore, which now means another thing I have to buy. Yay. It's interesting how they interacted with how they first came to terms with when they could read people's minds. Dinter is a lot more exaggerated in his reaction to it, his fear of it, whereas actually still had something similar, but he comes across as a little bit calmer in how he deals with it. But he does also get really confused when he had a very specific moment with Karan on the roof, but then he hears his thoughts and thinks, wait, what? He's going to make a move when he was making a move on you? Again, good use of comedy with the characters. And then having this moment to juxtapose that, where there's still an exaggerated comedy, but it's now someone who can relate to him through the power of being able to read people's minds. And we have an outing, a work outing. This should be fun.
When is there not an outing in a BL? Spinach! No, it still happens quite a bit. ขอบคุณค่ะ What's wrong? Oh, ขอโทษค่ะ she was just expecting him. ถ้าบังเอิญเจอกันขึ้นมาแย่แน่เลย รีสอร์ทก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องมาที่เดียว Oh กันด้วยนะ no, who is it? ขอโทษค่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปถือขึ้นไปข้างบนก็ได้ค่ะ I like how we're only given snippets of what's going on, so he doesn't really truly know, he just knows that she's concerned about something. Where you going? Come back. แค่นี้ก็เรียบร้อย No, ไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องเจอ but you'll end up touching the delivery guy. In more ways than one. Titchy titchy. กา Yeah. ลันนั่งด้วยกันมะ No. เดี๋ยวผมนั่งข้างหน้าดีกว่าครับ จะได้ช่วยแจกพวกของว่างอะไรด้วย Oh, that's very smart of him. Gotta respect that. That was smooth. Is Rock gonna sit with Achi and then he sits behind? พี่อาชีนั่งด้วยได้ไหมครับได้สิแล้วครับ Told you. Told you. ถึงนานแล้วครับพี่สักพักแล้ว Because again, this is using comedy 101. พี่เคยไปที่นี่ป่ะเคยแล้วนี่ก็ไปกันทุกปีอะที่เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีออนเซ็นด้วยป่ะครับพี่เคยแชร์ป่ะไม่ค่อยชอบแชร์ให้มัน Oh, he's gonna get jealous. พี่ไปกับผม Jealous Karan. สวัสดีครับ อ๋อขอบคุณนะ Oh, is he gonna give him a specific drink? Yeah. อาชี ขอบคุณนะ Because he only gives it to him. He's like, where's mine? ไม่ของพี่อาชีไม่เห็นเหมือนของคนอื่นเลยครับ อ๋อพี่ก็สุ่มๆหยิบเอาอ่ะ Shh, Rock. Shh. ล็อก เห็นว่าปายเขาอยากปรึกษาเรื่องงานนิดหน่อยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราสลับที่กันนะ แต่ว่าของ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยย้ายนะ So again, use of comedy 101. It's not using the mechanisms of comedy in a very extravagant way. It is very much very simple plot points that are supposed to create a joyous moment for us. And I like that Karan got jealous and then give Achi the only one a different drink. Rock would be the one to call it out. Of course he would be. And then to get them to switch seats. And has no qualms doing it the way he is. I like that when it comes to Achi, he's not really being subtle, but people around him are only picking up on certain nuances, which makes it funnier because he genuinely is not hiding it. In the real world, everyone would have called this out a long time ago. โชคดีที่เราซื้อมาให้อาชีไว้ก่อน อาชีจะได้สดชื่นตลอดทาง แถมได้นั่งข้างอาชีสักที คุ้มแล้วทริปนี้ ขอให้ฝนตก รถติด ต้นไม้ล้มขวางถนน หรืออะไรก็ได้ ขอให้ได้นั่งตรง Calm นี้นาน down. He's got it for him down bad. ถึงไหนแล้วนะ อาชีแต่งตัวโคตรน่ารักเลย ตั้งแต่เรื่องคืนนั้นก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเลยฮะ น่ารักขึ้นหรือเปล่านะ ก็แน่ละสิ ต้องน่ารักขึ้นอยู่แล้ว ถ้าตัดสินแค่จากสิ่งที่เห็นคงเดาไม่ได้เลยว่าจริงๆ That is แล้ว true. He's got a good คน poker กำลังคิดอะไร face. อยู่ หัวใจจะวายก่อนถึงรีสอร์ทไหมเนี่ย คนเรามันคิดอะไรเว่อร์ๆแบบนี้ ทั้งที่ทำตัวนิ่งๆได้ไงเนี่ย Because he's learned to build up that calm facade.
The way that's sped up. ลงรถมาแล้วเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะพี่ เอาใจธนากะซังเขาอะเผื่อเขาจะได้หายคิดถึงบ้านเขาได้นิดนึง One, I absolutely love their vacation and outing. It feels really fresh. Not in terms of a BL, but for, I don't know, this type of show, just something about it feels okay so far. Plus, I do love all of the moments, because obviously it's a Japanese run company in Thailand, that there's a lot of reference to Japanese culture, sites, the boss, the language. I really like that. ทุกคนจ๋าฟังทางนี้นะ เดี๋ยวเราจะอยู่ห้องละ2 คนนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งตัวแทนนะจ๊ะมารับกุญแจ แล้วก็เอาของขึ้นไปเก็บ So you นะ you จ๊ะ get to decide แล้ว whose ก็กลับมา rooms เจอ with ที่ you? ห้องคอนเวนชั่นนะจ๊ะภายในครึ่งชั่วโมงโอเคไหมค่ะพูดเลยจ้า Oh, look at him. He'd be too frightened to share with him. Yeah, see, he's gone. ล็อกครับ เรามาเป็นรูมเมทกันไหม Way too afraid to be in his company, just them two. นอนกลนนะครับ ไม่เป็นไรเลยงั้นเราอยู่เลือกกันนะครับ Poor cat. นอนด้วยกันครับครับ Oh. He so wanted to share just an intimate time with him, but I can understand why he wouldn't want พี่ to. การใส่ชุดไปเวทยังดูเนียบกิฟขนาดนี้เลยอ่ะ อิจฉาแฟนในอนาคตเขาจังเลย Well, his future partner's right there. แบบเนี้ยต้องเป็นเพราะเขายังหาคนที่ดีพอไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ ถ้าอ่านใจไม่ Oh, ได้ he has. เราก็คงคิดแบบนี้เหมือนกัน It's just, do you want him at this moment? ที่ทำให้คนอย่างกาลันมาชอบเรา ทุกคนคะ เราจะเริ่มกิจกรรมกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะขอให้ทุกคนเนี่ยลืมทุกตำแหน่งทุกหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ แล้วก็มาสนุกกันให้เต็มที่นะคะ Yeah, have a โอเค good ไหม time. ถ้าพร้อมแล้วพี่ขอเสียงที่ดังหน้า Of course, that team would win. พร้อมนะสั่งเลย I just can't see New losing in real life to Tay. But in this, Karan always wins. See? I think he's just has that sort of luck where he's จะชนะทุกเกม just นี้ that เวอร์ good. ไปหน่อยแล้วเนี่ย มาถึงเกมสุดท้ายของวันนะจ๊ะ ให้ทุกคนจับคู่ แต่ต้องคนละแผนกเท่านั้นนะ จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นดีไหมโอเค อ่ะกติกามีอยู่ว่าให้ต่างฝ่ายนะจ๊ะ ต่างเล่าเรื่องของตัวเองนะ ให้คู่ของเราฟัง แล้วก็ออกมาพรีเซนต์หน้าห้องตรงนี้นะจ๊ะ ใครพรีเซนต์ขายคู่ตัวเองได้ดีที่สุด บอกเลยนะว่าเกมเนี้ยรางวัลใหญ่มาก Let's get these parents พร้อม going. ไหมจ๊ะ พร้อมไหมพร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับคู่คนละแผนกนะ Yeah, I was gonna say, I like the different เกมแบบ departments. นี้ Moment. ทุกคนคงอยากจะคู่กับคนจริง Oh, don't put yourself ๆโอกาส down. ชนะก็คงจะง่ายขึ้น แล้วแบบนี้ Oh, this is a little bit heartbreaking. Not only does he put himself down, everyone has run past him and no one's even thought to want to partner with him. That makes my cold heart a little bit sad. Because New does such a good job of making Achi really seem down and down about himself, but yeah, you notice that people do just kind of brush past him. ใค
รจะอยากมาคู่กับคนแบบเราเนี่ย Oh, we're about to find out. There we go. อ๋อ อยู่นี่นี่เอง คู่กันไหมครับ And in the show too. Oh, straight into อาชีเริ่มก่อนได้เลยครับ getting to know one another. เรียนจบการจัดการมาสมัครงานที่นี่ทำงานตำแหน่งเดิมมาตลอดเลยแล้วก็อายุ30แล้วหมดแล้วอ่ะ Oh, he really does just not value himself. แล้วอาชีชอบอะไรมากสุดหรอตอนทำงานที่เนี่ย ก็ตอนที่ไปเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ให้มันเรียบร้อย There we go, Sam. เปลี่ยนของใช้ที่มันพังแล้วก่อนที่ควรจะมาเข้า So he's actually very helpful. ฐานที่ใกล้หมดที่ทำให้เมาส์ใช้งานไม่ได้ พอเห็นว่าทุกคนมาถึงแล้วสามารถทำงานได้เลย Oh. ไม่ต้องไปเสียเวลากับเรื่องจุกจิก แค่นี้ก็รู้สึกว่าพอจะช่วยอะไรใครได้บ้างอะ That's actually really nice. ตาการันเลยของผมหมดแล้วอะ จริงๆ ผมก็ไม่มีความชอบหรือว่า Oh, yes, you are. You're looking right at the thing you're interested in the most. พอทำได้ก็ทำไปอะอย่างตอนเด็กๆอะผมเคยลองฝึกเล่นหมากล้อมแก้เบื่อดู แต่ก็ถูกชวนไปแข่งระดับประเทศ พอเปลี่ยนกีฬาเขาก็ชวนให้ลงแข่งเป็นนักกีฬาจริงจังเลย So he's always just been really good. ผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะก็เลยไม่ได้สานต่อ สุดท้ายก็เลยมาจบที่อ่านการ์ตูนนี่แหละ Oh yeah, there's something for ล them อง to เขียนบท bond วิเคราะห์ over. ในโซเชียลดูอะแล้วเขาก็เอาไปตีพิมพ์นิยายสาร Wow. ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแค่คิดจะทำอะไรเล่นๆ สุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องจริงจังทุกทีเลย นี่ขนาดไม่ถนัดอะไรเลยนะ He's good at everything. น่าจะทำได้ดีกว่าเราทำสิ่งที่ถนัดที่สุดอีก และนี่คือ I think what I liked hearing about their stories there was that Achi is a really caring person. Even the little minor things that people don't think about, like the mouse. He wants everyone to have the best time at work. And I know for some people, not moving up on the corporate ladder is not what they want. And that's absolutely fine. No one has to do that. But I will say it's clear Achi does want to do that and wants to get a better position in the company. That's very clear. But not everyone wants that. But I also like how Karan sometimes just wants to do something for fun, but he's so good at these things that they want him to do it as a profession. They want to make it serious for him to have a career. It feels as if he's never been able to just enjoy something because for some reason he's just always so good at it. And he's not even boastful about it. So there's not an arrogance that comes from him. It's just, I end up being really good at these things. And it's clear that he just wants fun. He just wants to have something he can enjoy without it being too serious, which is also a juxtapose because he clearly wants a serious relationship with Achi, but I think he needs a little bit of freedom. Oh. เรื่องราวของธนากะซังครับ นี่คือน้องร้องค่ะ His character, he's so awkward. คนต่อไปนะคะ คนสุดท้ายค่ะ คนที่ทุกคนรอคอยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับการันค่ะ Karan? Rog is so awkward. สวัสดีครับทุกคน ผมการันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของอาชีให้ทุกคนได้ฟังนะครับ It means they all get to know him a little bit better. Oh, that's interesting that we don't get to hear it. ทั้งที่เรื่องที่ผมเล่าให้การันฟัง Ah, ไม่มีอะไรเลยแท้ I was hoping to hear it. ๆแต่การันทำให้คนที่ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอย่างเรา Again, who says you're not special? You think it, but other people actually have really good thoughts and feelings about you. แทนคำขอบคุณจากใจของพวกเราทุกคนด้วยครับ Also, the fact that he said he wants one to be happy, I don't think he realizes how special that is. ขอบคุณนะพี่อาชิ
ผมไม่รู้มาก่อนเลยอะว่าหน้าที่พี่มันสำคัญขนาดนี้ Okay. นะพี่ Get off me. กาลันเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีพลังวิเศษยิ่งกว่าเราซะอีก Well, maybe he just wants you to be noticed a little bit more. 素晴らしいยอดเยี่ยมจริงๆนะชิขอบคุณมากๆไปแช่ออนเซ็นกันผ่อนคลายกันหน่อย How does Karan do that? Hello. โอ้พี่เอาเวลาไหนไปดูแลตัวเองอะหุ่นพี่ดีจังเลย แล้วหุ่นเรามันยังกับก้อนเต้าหู้ขออย่าให้มีใคร Now, this is what's funny about it. They've all got good bodies because the industry is a very vain and vapid, and we know, especially in Thailand, they've spoken about it themselves that they all go and get treatment and they work on their bodies hard. Because if you don't have a good body, fans will call you out on it. They will do stuff like that. It's just the nature of the beast. But it's funny that he says his body looks like tofu, when you can see how fit and she is. Sometimes when they do stuff like this, it's like, you don't get your actors to really commit to certain things. Like, you could have got New to gain a little bit weight, or they could have altered it, just because he clearly has a more defined and muscular body than Karan, or than Tay, who also has a really good physique. So it's like, ไปมาทักเลย I remember when Tay started to work out, you could see it in images. It's like, oh, he's about to film something. What are you doing? Yep, here we go. ยกหนอ Right. ย่างหนอ เหยียบหนอ อย่ามองหนอ หลับตาหนอทึบหนอ Are you glad he's not thinking about you for once? That he's trying to keep calm? หรือว่าจะให้อาชิช่วยดู อุ๊ยพี่อาชิมาพอดีเลย ผมเหรอครับ อย่าไปกวนเขาเลยค่ะ ไม่เป็นไรหรอก You sure? What's going on? คือนี้ Oh, she ran over. แฟนเก่ายายปายมาพักที่นี่เหมือนกัน ทีนี้ก็คงไปเห็นสตอรี่ยายปายเข้าก็เลยแท็กมา จะนัดกินข้าว But if she ยั doesn't, นนอยอยู่เนี่ย yeah, if she doesn't want to have a meal with him, he does. แฟนใหม่ Tell him ก็สวย bye. ขนาดนั้นน่ะ แถมแหวนที่นิ้วก็น่าจะเป็นแหวนมั่นด้วย Oh, yeah, you don't want to hear that from an ex. แค่คนคุยยังไม่มีเลยอ่ะ ถ้าเกิดเขาถามว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง ปายก็ไม่รู้จะตอบไงให้ไม่ขาย I mean, that is the thing about running into an ไง ex. นี่ไง ให้อาชิลองแกล้งเป็นแฟนดู Is it going to be Rock and then she falls for Rock and he falls for her? มีผมเป็นแฟนมันจะดู น่าอิจฉาแล้วครับ Have you seen how good น่า looking อิจ you ฉา are? สิคะ แต่ว่าปายก็ไม่อยากร You บกว are นใครหรอก super good looking. Like, อย่าง come ก็ on. ตกปากรับคำไปแล้วด้วย ยังไงก็ไม่อยากผิดคำพูดค่ะ เดี๋ยวปายจะลองฮึบไปคนเดียวดูแล้วกัน No, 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 no. We know that she's not going to be alone. There was a whole setup there, but still. Uh-oh. แก๊สหมดเหรอ ขานแต่เมื่อไหร่เนี่ย เจ๊หน่อย เนี่ยมากัดสายไฟตั้งแต่เมื่อไหร่ Did เนี่ย the cat bite into the cord? Hell ช่วย no. กันเลยฮะ Oh. This cat's an a-hole. This cat is an a-hole. อย่าคิดว่าไม่ได้ยินนะต้องสั่งข้าวจนได้สินะ Order the food. Look at him being on the วางไว้ข้างน floor. อกได้เลยครับ คุณสั่งแบบจ่ายเงินสดครับ So yeah, you have to pay cash. โอ้ย Not your day today, is it?
You better faint. พี่ระวัง โอเคไหมอะ No, he's clearly that hungry. เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปล่อยไว้คนเดียวจะดีไหมนะ He's so ลำบากแย่ dramatic. เลย But that is เวลาไม่สบายแล้วต้องดูแลตัวเองแบบเนี้ย แต่จะพูดยังไงให้ดูไม่แปลก นี่ไม่ต้องทอน okay. Thank you. Hey, need the money. คือ Here we go. I was waiting for him to see the cat. ผมขอเข้าไปดูแมวได้ไหมครับ Sure. แมวเหรอ อ๋อได้ Always take your shoes off when you go into someone's house. ชื่อจินตะ สวัสดีครับจินตา And he meant the cat. อ๋อ ชื่อแมวเหรอ แมวชื่อเจ๊หน่อย เจ๊หน่อย พอดีว่าเก็บมาจากร้านที่เขียนว่าเจ๊หน่อยอะเลยเรียกตามนั้นนะ This is the cat you've been looking for. ลังเจ๊หน่อย ที่อยู่ในซอยข้างตลาดใช่ไหมครับ ใช่ Mm-hmm. รู้ได้ไงอ่ะ แกจริงด้วยไอ้หนู ผมเป็นคนเอาลังไปให้มันเองแหละ คอยแวะไปให้อาหาร ไปเล่นด้วยเล่นแต่ง So she's been left there as a kitten แล้ว and อยู่ you ๆวันหนึ่ง didn't มันก็หาย take ไป her in? อะคิดว่าจะไม่ได้เจอกันซะแล้ว I couldn't do that. I couldn't see a kitten just left there. I just can't. The way he's hunched over looking at him. โชคดีมากนะรู้เปล่า The cat is happy. ผมต้องไปทำงานต่อแล้วอะพี่โอเคแล้วเนาะ โอเคแล้ว พอดี He's just very เมื่อกี้หิวนิ awkward. ดหน่อยอะพอรีบลุกเลยหน้ามืดอ่ะ The cat is not happy there. ถึงตอนแรกจะดูแปลกๆ แต่จริงๆ ใจดีกว่าที่คิดนะเนี่ย เลี้ยงแมวดีมากด้วย ห้องก็สะอาด ใช้ได้ฮะ ผู้ชายคนเนี้ย ใช้ได้ แปลว่าอะไร So หมาย dramatic. ถึงอะไร ไปก่อนนะครับ I like how the music stopped as soon as he closed the door. โถอาชิรีบกลับมาสักทีสิ Oh, mm-hmm. วิชิกินดีนิดเดียวเอง He's always lost in his world. Sometimes a bit too much. นิดหน่อยนิดนึงเร็ว พี่รบกวนสักแก้วสิ โอ้เป็นเกียรติมากเลยพี่ Something that I really like about Karam, when he can see how uncomfortable Achi is, he tries to take the spotlight off of him and put it on himself. But he's also got to be a little bit careful here, because obviously it's more drink and getting sake. But yeah, that is a nice thing about Karan, that he really tries to put Achi at ease when he feels that he's uncomfortable. He clearly knows when he is compared to everyone else, even though I do feel Achi presents himself as very uncertain and nervous around situations, but people just seem to look right through him. อย่าชี้กินกับพี่กาลันเลยอีกนิดนึง หรอก ให้นาฬิกาสั่งไว้สิ I think Karan might be a little bit drunk. Yeah, a little bit. I like how he drinks water, it seems, afterwards. I get that so much.
เอ้าไปไหนอะปายปายขอออกไปซื้อของใช้ส่วนตัวแป๊บนึงนะคะ She's gonna run into that หรือว่า ex, isn't พรุ่งนี้ she? ได้ว่าลิวเอามา มันดึกแล้ว อันตราย Yeah, don't go out by ไปเป็นเพื่อน yourself. แล้วกันอาชิไปเป็นเพื่อนปายมาหน่อยแกดูเมาน้อยที่สุดเลย She is so drunk. She's always drunk. Come on, boss. She's so drunk. คือเรื่องที่เครียดอยู่อะรู้สึกดีขึ้นหรือยังอะ คะ อ๋อ เรื่องแฟนเก่าเหรอคะ ปายปฏิเสธไปแล้วล่ะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพาตัวเองไปรู้สึก Exactly. Why do that to สมม yourself? ติว่าถ้าปายเอาพี่อาชิไปปลอมเป็นแฟน It's still pretending. You're gonna แก่ feel ใจอยู่ดีอะ not ปาย great. ต้องได้มีใครใหม่ Yeah. ยังไงก็แพ้อยู่ดี แต่ที่ผ่านมาปายก็ดูมีความสุขดีนะครับ How'd you know? You sure that's not a front? ที่ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจจะต่วนตัดสินอะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะพี่อาชิ พี่อาชิพูดถูกแล้วล่ะค่ะ จริงๆ ปายก็มีความ She สุข does ดี seem อยู่ pretty แล้วแหละ happy, ปายไม่คิ actually. ดว่าคนอื่นจะรับรู้ได้ด้วยอะ Oh, he notices because everyone seems to look past ปาย him. ดูมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้มีความสุขก็แฮปปี้ได้ ใช่เลยค่ะแบบนั้นเลย ถ้าอย่างนั้น Exactly. ไม่ได้เรียกว่าแพ้ปะ ขอบคุณนะคะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย Oh, I'm glad. อุ้ยมองไอ้จ้าคนสวย See, they knew there was gonna be trouble. เสียดายมากับผัว เฮ้ย สวยแบบเนี้ย มีผัวกูก็ไม่ถือนะเว้ย Shut the fuck up. Oh. เฮ้ย เดี๋ยว ว่าใครทุเรศจ๊ะ You นี่นะใช่ไหม or what? ใจเย็นก่อนนะครับ คือพวกผมแค่จะเดินผ่านไปครับ ไม่ได้อยากมีเรื่องด้วยเลย เฮ้ย I do. นี่มึงหาพวกกูอยากมีเรื่องเหรออินดี้ต่างหากที่ปากดีก่อนอะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้ายังไม่หยุดอะแจ้งตำรวจจริงด้วย จะแจ้งข้อหาอะไรยังไม่ทันทำอะไรเลย เดี๋ยวก็โดนแจ้งความเท็จหรอก เอางี้ดีกว่าพี่ ผมว่าพี่สร้างหลักฐานให้มันไปฟ้องตำรวจหน่อยดีกว่า Excuse. ก็ดีเหมือนกันว่ะ Hold on. Hold on. So you wanna catcall her when she doesn't respond how you like. All of a sudden, it becomes a threat, and your violence streak seems to come through. To say it's a false report, but then to say why don't we give her something to report? So you want to be abusive, and then get reported. Clearly, something went wrong in your life because we just had a sweet moment with them where actually noticed things about her that clearly no one else notices, and that's the thing. When you're always looked over in your life by people, you do notice things about people. And he didn't judge her. He said something really nice, which is, you don't always need someone to be fulfilled or happy, and that's the truth. As someone who isn't the best, and this is me, at relationships and being with people, sometimes it's interesting when you have to watch it from the outside. I know people who can't be without a partner. They just can't. And that is absolutely fine. It's not something I understand because it's not how I would ever be. But for someone like that, it's fine. But I like that he understood that she was content. And then we get this moment. We knew it was coming because the colleague, their boss, did say it's dangerous. But don't catcall her and be creepy. And then when she doesn't respond how you like, then start to be violent or threatening. เฮ้ยเปลือกอะไรวะ Who are you to be put... Okay, now you can do a police report. Yeah, nice. That was nice choreography. Break the hand. ผมว่ามีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาดีกว่านะครับอย่าใช้กำลัง No, just snap เดี๋ the ยวเจ็บตัว hand. เปล่า ขี้เสือกนะใช่ปะได้ Oh, you were about to attack them. Yeah, snap it, snap it. Notice how only one of them wanted to fight. Take down the bully, the main bully, the others will run. ไม่เป็นไรครับ Don't ever hurt his ถ้าชีวิตเป็น man. อะไรไป จะไม่ให้อภัยตัวเองเลย เจ็บตรงไหนไหมนะ ยังตกใจอยู่หรือเปล่าเลย โอเคใช่ไหม He is now the killer. ผมโอเค ปายล่ะเป็นไงมั่ง ป
ายโอเคค่ะปายไม่เป็นไร พี่อาชีโอเคไหมคะ แล้วพี่กรันนะคะ เป็นไงบ้างอะ พี่ไม่เป็นไร ทางที่ควรจะรู้สึกขอบคุณ There's a sign that you like him if you're feeling jealous. ที่กำลังทำทุกเรื่องที่เราไม่มีทางทำได้ง่ายมากยิ่งอยู่ใกล้กาลันทางที่ในใจกาลันมีแต่ความรู้สึก Just because he's starting to realize that his intentions are ว่า just ทุกครั้งที่ genuinely อยู่ใกล้ good. กันก็มีแต่ทำให้เรารู้สึก อ๋อ เล็กลงอีกแล้ว He's comparing himself too much. โอ้ยอาชีพเป็นไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ ขอดูหน่อยนะ เฮ้ย ไม่เป็นไรได้ไงเนี่ย I mean, that is nothing. That is nothing. เช็ดแผลแล้วนะครับ เผลอไปยุ่งเรื่องไอชีอีกจนได้ฉันได้คิดไว้ว่าอยากจะแค่ชอบอยู่ห่างในที่ของตัวเองแท้ๆไม่อยากให้ชีอึดอัดแต่ก็อดไม่ได้ทุกที Yeah, that's the thing. And he's not trying to do anything intentionally. โช It's ค just, ดีที่เมื่อกี้ he ไม่ just มี has เรื่อง to กัน be จริ there. งไม่รู้จะสู้ยังไงเหมือนกันมือยังสั่นอยู่เลยอาชีจะจับได้ไหมเนี่ย Protecting his man, even if he doesn't fight that much. ไม่ได้เท่เลยสักนิด That was a good insight into Karan's mind, that he also doesn't think he's anything special, while Archie was feeling jealous and feels smaller and smaller while he's around him because he feels like he can never achieve what Karan does. To hear that, I think, from the person that he does admire, who also makes him feel a little bit inferior because of his own, what he thinks is inadequacies, but to know that this person also has flaws and insecurities, I think is a great thing for Archie to realize, and hopefully that kind of changes how he feels a little bit for Karan, when he realizes that this is also someone who just, wants to be good and adequate, but feels he's not good enough. โอเค เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โอมเพี้ยนแผลจะหายไว I know, that's really sweet. น่าจะโอเคแล้วแหละ ขอบคุณมากเลยนะ Aww. ทำไม่ได้กาลันคงแย่เลยอะแล้วก็ขอบคุณ Yeah, that presentation really changed people's minds about him. พูดเก่งจนช่วยทำให้ผมดูดีขึ้นมาเลยอะ ก็พูดตามที่อาชีพเป็นจริงนั่นแหละ ผมไม่ได้ช่วยอะไรเลย You let people see him ก็อยากขอบคุณ for the first time. Imagine if he just leaned over and kissed him. Karan-san โอ้มาร้องเพลงหน่อยสาวๆอยากฟัง Now, will he be good at singing? That's what we need to find out. ผมเลือกเพลงก่อนนะครับ I'm not doing karaoke. Baby bird, Don't care. baby No. bird. Oh, of course, a bird น้อง song. เอา Of เสียงหู course. เคลือบทองไปก่อนนะ เมื่อเราสบตาเหมือนว่าจะรู้ทั้งที่มองอยู่แต่ก็ดู Finally, something he's not good at. เอ่ยคำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจ We know he's a better singer than in real life, but still. เจอใครร้องเพลงพ่อน้องพี่มาก่อนเลยอะ รอก็พูดไป แม้แต่กาลัน I like that though. That adds such a nice element. That's something he's not good at. He's human after all. Bacon. หอมมาก ปาย ไม่เจอนานเลยอะแฟน
I knew it. I knew we were gonna get one of these not me people back. They're in everything now. He is in everything. What is this? The fourth or fifth one I've seen him in the last year now? It's always a supporting character, but he's back. He's back again. อันเก่าเราเองอะ อ๋อ ไปนั่งกินข้าวด้วยกันปะ No, you're an ex. เพราะ No. เราอยู่ตรงนี้เองค่ะ ไปเถอะ This is just awkward. ปายอ้วนขึ้นปะเนี่ย ปล่อยตัวอีกแล้วเหรอ คือจะบอกว่าพออายุเยอะขึ้นน่ะ ระบบเผาผลาญมันไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้วนะ I don't remember it being your business. You're not together, and that where? That where? That where? Not your business. Also, that whole when you get older. So I've said this to people before. The day I turned 21, I had family, friends, and people at university telling me things like this. 21. I was like, but see how it feels like he just wanted to corner her and be like, look, I've got a new partner. We're happy. You have no one and you're getting older and putting on weight. And apparently if you put on weight, people won't find you attractive. Look at that. Look at that. ค่ะ แล้วนี่ทำงานอยู่ที่เดิมอีกเหรอ คือคนเราอะมันต้องเปลี่ยนเจ้านายบ่อยๆอะมันถึงจะเก่งขึ้น แล้วก็ไอ้ตำแหน่งที่ปายทำอยู่นานๆอะพี่มองว่ามันไม่เติบโต It's not your business. แล้วตอนเลิกกันก็ยังเป็นห่วงอยู่เลยอะยังไม่มีแฟนนะดิ เพราะว่าเราไม่เห็นลงรูปคู่หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับแฟน So what if she's พออายุ single? 30อะมันจะหายาก เขาอาจจะมีแฟนแต่ไม่อยากลงรูปคู่มั้ง อันนั้นยิ่งอันตรายใหญ่เลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาคบซ้อนหรือว่าแต่งงานหรือเปล่า ทนไม่ไหวแล้วนะ ผมจะเดินไปบอกผม Yeah, you go over there. แล้วผมจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท Yeah, don't do that type of lie. เพราะกลัวว่าคนจะมองว่าใช้เส้น Maybe don't do those type of lies. She's about to call him out, I think. But also, I hope the woman he's with now is looking at this man and thinking, who the hell are you? Because if he can talk to her like that, what is he saying to his partner when they're alone? Because she was trying to be sweet there and say, well, you know, this, and this. Don't ever talk to someone like that. Don't ever start talking about someone like that. Also, she's happy. And I think she's in a good position in her job. So what else does she need to do? And you don't need to do multiple companies to grow. By the way, that's just not how it works. Ooh. ปายยังไม่มีแฟนหรอกค่ะ พอดีว่าถ้าปายอยากมีอ่ะ Yeah, not have someone ปาย like อยากเลือก you. มันดีๆหน่อย ปายไม่อยากได้คนที่ชอบทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัด Exactly. หรือพูดจาทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ เอาเบคอนไหมคะ ปายแบ่งให้ She's trying not to laugh. แหม ถ้ากินแล้วจะโดนดุใช่ไหมล่ะ Yeah, see, he's ไม่เป็นไร he's เดี๋ยวปายกิน abusive. เองแล้วกัน He's abusive. โอ้ยไม่ใช่ ที่เธอบอกว่าเราอ่ะอ้วนขึ้นหลังจากเลิกกับเธอ No, she just got happier. เราอ้วนขึ้นหลังจากเลิกกับเธอจริง Because she could eat. แต่เพราะอะไรรู้ปะก็เพราะว่าเราอ่ะได้กินของที่เราอยากกินไง เราได้ใส่เสื้อยืดย้วยๆได้นอนดูซีรีส์วายในวันหยุด เราได้กินเฟรนช์ฟรายจัมโบ้คนเดียวจนหมด และที่สำคัญนะ เรามีความสุขตอนก่อนหางไก่ทอดมากกว่าตอนก่อนกับเธอ Ooh, look at it, girl. ดังนั้นเนี่ยเธอไม่ต้องเป็นห่วงเราเลยนะ ถึงแม้ว่าเราใกล้จะ30โสดอ้วน เพราะว่าเราอ่ะมีความสุขมากกว่าตอนคบกับเธออีก Good on you. Oh, love that. Also, love during her rant, she said boys love series, so we know she watches BLs. I don't know why that made me laugh out of everything, because she was calling him out. Good on her for standing her ground against someone who clearly made her super uncomfortable and unhappy, and his new partner is clearly feeling the same. She can't even have bacon. And there are real people like him. I know he's playing a character. Well done to the actor, because he was in a very short scene and so unlikable, but needed. Especially for her to stand up for herself, and also the boy love comment. Love it. พี่ปาย เก่งมาก มันต้องรู้ว่าพี่ ขอคารวะให้เลย ฉันภูมิใจในตัวแก Yeah, I'm so proud of her for that. ปายไม่ได้รู้สึกแย่กับตัวเองจริงไหมคะ
ที่ผ่านมาปายก็รู้ว่าอะไรคือความสุขของปาย Yeah, that's you. You should be your own happiness before anyone else. เพราะว่าหลาย ๆ คนในที่เนี้ยทำให้ปายรู้สึกว่ายังมีคนชอบที่เราเป็นเราอยู่ Good. มันทำให้ปายมีแรงสู้เพื่อความสุขของตัวเองเลย และแน่นอนว่า Oh, I like this as a little ปาย group. ก็คือ I love this. เบคอน เบคอนจงเจริญ เบคอน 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 กินเลย กิน กินเลยพี่ปา การที่มีคนชอบที่เราเป็นเราทำให้มีแรงสู้ Honestly, เพื่อความสุขของตัวเอง yeah, ต่อไป that's such an amazing trait to find เหลือ someone. อยู่เลยพี่ปาย I think he's starting to realize just how important อย่างน้อยก็มี Callahan แกนะ actually เจ๊หน่อย is. ที่อยู่ใกล้ๆด้วยได้อะร้อนยังไปเร็วเนี่ยเนี่ยหน่อยมานี่ I'm glad that cat doesn't run away. Oh, look who's behind him. น้อง ขึ้นมาทำอะไรวันนี้เนี่ยฮะ Oh, is he มื้อเที่ยง smoking? ตอนบ่าย3เนี่ยนะ Or eating? มื้อเช้าครับ แล้วทำไมเพิ่งมากินน่ะ Because he works? Yeah, he works all the ส่ time, วน it มากก็เป็น seems. ออเดอร์ส่งอาหารน่ะคนสั่งเขาก็คงหิวกัน ผมรีบไปส่งไม่อยากให้เขารอ Yeah, but people get testy when you don't deliver their food. ทำไมไม่หัดส่งให้ท้องไส้ตัวเองบ้างฮะ That's what he's trying to do right now. เป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองอีก เห็นอย่างนี้ใจดีกว่าที่คิด That's what he said about you. He didn't mean it in a rude way. แล้วกินแค่นั้นจะอิ่มเหรอ No, not at all. เอานี่ไปกินสิ Oh. โห แกะเม็ดออกเลยเหรอ ตั้งใจทำขนาดเนี้ยพี่เก็บไว้กินเองเถอะพอดีตัว Yeah, แมว removing the ติด seed. คอ Thank you. เจ๊หน่อยมันอิ่มแล้ว อ๋อ แตงโมแมว เอาไปเลยนะ No, he was just saying he's given some to the สายพันธุ์ไหน cat. คนกินได้สายพันธุ์ไหนแมวกินได้ อ่ะ เอาไป อย่างน้อยก็สดชื่นกว่ากินแต่แป้งนะ That is true. อ่ะ ดูท่าแล้วน่าจะไม่อิ่ม ขอบคุณครับ The sound effects. โอ้ยเห็นอย่างเนี้ย ใจดีกว่าที่คิดแท้ ลุงนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณนะครับ Move that hand away quick. ผมไปก่อนนะ พี่61บ๊ายบายเจ๊หน่อย เจ๊หน่อยคิดไหมเมื่อกี้ They are making this cat just an a-hole for their own personal enjoyment. นะครับ ไปกันเลย I do like they're in different places, because that's also a reality of it, instead of them being in the same position. Where are you going? กาลันเองอาจจะคิดว่า Come back เราจะอึดอัดอยู่ก็ได้ แล้วเราอึดอัดไหมนะ Completely อาจจะมี different บางครั้งที่ angle. รู้สึกว่าตัวเองห่วย เวลามองไปที่กาลัน แต่กาลันก็ไม่เคยตั้งใจทำให้เรารู้สึก That's แย่เลย true. และบางครั้งก็รู้สึกโล่งใจด้วยซ้ำที่ในโลกที่เราเหมือนถูกกลืนหายไป Someone actually still notices you. คู่กันไหมครับ แต่ I've already said yes. ก็จะมองเห็นเราเสมอเลย
วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของอาชิให้ทุกคนได้ Here we go. ตลอดเวลาที่ผมได้เข้ามาทำงานที่นี่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกไม่ต่างจากผมกาแฟที่ให้ชงฟรีคุณภาพดีจังคุกกี้ที่ให้กินฟรีก็อร่อยจังเครื่องถ่ายเอกสารยี่ห้ออะไรนะไม่เคยพังหรือว่าหมึกหมดเลยปากกาวิเศษหรือเปล่านี่ก็หมึกไม่เคยหมดเหมือนกัน And now have you thought เรา about ทุ this กคนครับ before? เคยชินกับสิ่งเหล่านี้จนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เองครับแต่ความสะดวกสบายเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยมนต์วิเศษของปากกาลูกแม็กเครื่องพิมพ์กาแฟอร่อยๆหรือว่าขนมที่ทุกคนได้กินกันทุกวันนะครับมันมีคนคนหนึ่งที่คอยอยู่เบื้องหลังสิ่งนี้เสมอครับแล้วพวกเราก็ไม่เคยสงสัยเลยใช่ไหมครับว่าคนคนนั้นเป็นใครคนที่คอยดูแลเราอย่างเงียบๆทำให้เราสามารถทำงานทุกวันได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องมาคอยปวดหัวกับเรื่องอะไรจุกจิกคนที่ทำให้ She looked at him, so she does know. ฝ่ายเป็นไปได้อย่างราบรื่นผมขอเสียงปรบมือให้กับอาชิแทนคำขอบคุณจากใจของพวกเราทุกคนด้วยครับ I am so happy that we got to see this moment, what he was talking about. I did think in the back of my mind we were, because it went silent, and there's usually a means and a reason for it, but it depends on what you're filming, and I really like that. So what we're finding out is not only is he refilling all of these important things, he's getting snacks and the coffee. So is this not coming out of his own money that he's paying every day? And no one was curious about how all of this was staying refilled or this was there. None of you, but that's a human thing that you just kind of take for granted, something that's there without realizing who is actually keeping all of this running. These are very important things. He's keeping all the pens running for work, staples to photocopy so there's no issues, so they don't run out of paper or ink, a fresh coffee for those who like it, or snacks. These are really important things to keep you motivated. So it's quite astounding no one's figured this out apart from it looks like pie. But also it shows as human beings how we take things for granted until it's shown to us. อันที่จริงตอนนั้นก็อดรู้สึกดีไม่ได้เพราะสิ่งที่ทุกคนเข้ามาขอบคุณ You were finally noticed, yeah. มันก็คือสิ่งที่เราทำจริงๆและนั่นคือตัวตนของผมในสายตาของกัลลันสินะกัลลันนั่งตรงนี้ก็ได้นะ I mean, it's nice because Karen doesn't have to initiate anything. And Archie is the one to say, come sit next to me, which lets Karen know that Archie's not that uncomfortable around him. อาชิผ่านไงบ้างอ๋อ That tiny little wound? It's fine. That tiny little wound. เก่งมาก เก่งอะไรอะ Oh, someone's about to go to sleep. อ๋อขอบคุณนะใส่แล้วมันหลับสบายขึ้นเยอะเลย Aww. ไม่เป็นไร I like that he kept that. It also shows that he kept momentum without realizing it. หรือว่าเราจะผันตัวไปเปิดบริษัทขายผ้าปิดตาดีนะ He is really considerate. ช่วยกระเถิบมาเข้ามาฝากใจซบลงตรงไหล่ He's about to fall asleep on him, yeah. That must have been so loud in his head. อะไร That must have been so loud. อ๋อสงสัย Poor Archie.
ถ้าตามไปปกป้องอาชีถึงในฝันได้ Aww. ก็คงดีนะ But you don't have to protect him from everything. นอกจากการร้องเพลงก็มีความคิดเพี้ยนๆในหัวนี่แหละ ที่ทำให้กาลันไม่ได้เพอร์เฟกต์จนหน้าหนังไส้ That's so true. มันน่าดีใจไหมล่ะเนี่ย คำรักกันเมื่อเรานั้นได้อยู่เคียงมีแต่เสียงกระซิบกระซิบมาจากหัวใจปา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  That was a fun little episode. I really, really liked that. It kind of set the emotion, the future plot points, the stories that are about to come out of it. Rock and Pai, that was very clear because he was watching her about the story about being her boyfriend. He was going to defend her. They're both obviously single and they're trying to highlight that. I love watching her stand up for herself and say everything she needed to say. And also just the moment with Archie where he said, "You're happy with yourself." I really liked that. It seemed like she notices Archie situations. I thought it was really, really nice to see that moment back with Karen talking about what Archie does. Because we've seen he feels very invisible, and actually we saw it quite a few times in this episode where he has come across as invisible to people or a little bit of a pushover. And it's sad to watch because it's more that he's nice and he's quiet. So people assume when you just say yes all the time, you're going to say yes all the time. And they do take him for granted. He's clearly very important to the company if they took the time to think about it and what he does and things he notices. And watching Karen just want to protect him, but look after him, but don't want to make him uncomfortable. Karen is a really attentive, caring boyfriend. A bit of a simp, but, he's got his heart in the right place. And it's so much fun listening to the inner monologues of everyone, how they interact, how it is compared to the facade they have on the outside. Karen seems really calm, but inside he's not. I loved that he's terrible at singing, so that he's not perfect in every possible way, right, Mary Poppins? And of course we would have that actor back, why not? But he was such a creep. And that poor fiancée/girlfriend, whatever she was to him, because she clearly gets treated the same way. And he's very domineering in a really unhealthy way. No. But yeah, I like the whole bonding with everyone. I did feel really bad for actually when people just, while he was saying he feels invisible, everyone just kind of ran past him. But I liked the team building exercises. I liked it being out of the office setting. I think it needed to do that to kind of push the story forward in places, because it wasn't a deeply their episode, if that makes sense, but it was nice to just have a different setting. I really like what they're doing with the show and how they're getting people to interact and how much fun the company has, but also the tie-ins a lot with the Japanese culture, workplace, everything is really nicely done. I think the show's doing a really good job in incorporating a lot of elements while also making it Thai. And that's, I think, very important at the same time. I'm so curious where they're going to go, because this felt like actually finally realizing what Karen could mean to him and what he does for him and how he makes him feel. And so these are little moments in the step in the right direction. And obviously Jinta and his little delivery boy, that was really nice. Like they're building whatever's going on between them. And I think they were included in the right amount, because Jinta is so over the top with everything going on until he really sits with Achi and realizes to calm down. I think we'll see that. And I also love Pai saying boys love. She just had to put that in there. Overall, really good episode. I'd really love to hear what you think about the episode and moments that you really liked. And where does episode 3 so far fall in line for you with the other episodes? Thank you for watching.